Mi madre me miró a los ojos y dijo: «¿Tú destruiste esta familia, hijo?». Respondí con una sonrisa fría: «No, madre. Tú la construiste sobre mentiras, y yo solo vengo a derruirla». Aquella Pascua, el cuchillo que clavé no fue de metal, sino de verdades que sangraban a todos por igual. El sol de abril caía como un verdugo sobre las calles empedradas de Sevilla, donde el aroma a azahar se mezclaba con el sudor de los nazarenos que arrastraban sus cruces. Yo, Javier Ruiz, de 35 años, caminaba solo por el barrio de Triana, con el eco de las saetas resonando en mi cabeza como lamentos que no cesaban. Aquel año, la Semana Santa no era devoción, era el telón de fondo de mi ruina. Mi madre, doña Carmen, había convocado la cena familiar en su casa de la Alameda de Hércules, un ritual que siempre había sido sagrado. Pero esa noche, el cordero pascual sabía a ceniza en mi boca. Llegué tarde, como siempre, con el traje arrugado por las horas en la oficina de abogados donde trabajaba como pasante eterno, soñando con un ascenso que nunca llegaba. Mi hermano mayor, Antonio, ya estaba allí, con su sonrisa de tiburón y su esposa, mi ex, Elena. Sí, Elena. La mujer que había sido mi todo hasta hace 6 meses, cuando la encontré enredada en las sábanas de mi propio hermano. Doña Carmen presidía la mesa como una reina destronada, con sus ojos negros que perforaban almas y su lengua afilada que cortaba sin piedad. Mi hermana menor, Isabel, completaba el cuadro, una flor marchita de 28 años, atada a un matrimonio infeliz que nadie mencionaba. «Siéntate, Javier», me ordenó mi madre, sin un beso, sin un abrazo. Su voz era un látigo envuelto en terciopelo. Obedecí, sintiendo el peso de sus expectativas como una losa. Antonio levantó su copa de manzanilla por la familia, que resiste todo. Elena sonrió, sus labios rojos curvándose en una mueca que me revolvió el estómago. Yo bebí en silencio, contando las grietas en la mesa de roble, cada una un recuerdo de promesas rotas. La cena transcurrió en un baile de hipocresías. Hablamos del tiempo, de las procesiones del gran poder que llenaban las calles de penitentes encapuchados, de cómo Sevilla se paralizaba en su devoción masoquista. Pero bajo la superficie, el veneno bullía. Antonio alardeaba de su nuevo ascenso en el banco familiar, el mismo donde yo había invertido mis ahorros hace años, confiando en su palabra de hermano. «El negocio va viento en popa», dijo, guiñándome un ojo. Elena rió, su mano rozando casualmente la de él bajo la mesa. Isabel, con la mirada baja, removía su sopa de tortuga sin probarla. Entonces, mi madre soltó la bomba. «Javier, ¿por qué sigues viviendo como un mendigo? Tu padre, que en paz descanse, te dejó una herencia digna. Y mírate, endeudado, solo, sin hijos. ¿Es que no te importa el honor de los Ruiz?». Sus palabras cayeron como saetas en la noche cofrade, y el silencio se espesó como el humo de los turíbulos. Antonio asintió, fingiendo compasión: «Hermano, si necesitas ayuda». Elena intervino, con esa dulzura venenosa: «Todos cometemos errores, Javier. Pero hay que seguir adelante». Me levanté despacio, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. «Errores», repetí, mi voz un susurro que cortó el aire. «Como casarse con la mujer de tu hermano, Antonio. O como invertir en un negocio que se hundió porque tú lo saquearon para tus caprichos, madre». El escándalo estalló. Platos chocaron, voces se alzaron. Isabel sollozó, cubriéndose la cara. Elena palideció, su máscara resquebrajándose por primera vez. Pero mi madre se irguió, con los ojos llameantes. «Eres tú el causante de este caos, tu debilidad, tu rencor.
Has destruido lo poco que quedaba de nosotros. Aquella acusación me golpeó como un paso de misterio, aplastando a un devoto. Me culpaba a mí, al hijo pródigo que había intentado mantener unida a aquella familia podrida desde dentro. Respondí con una verdad que nadie esperaba: no, madre. El caos empezó el día que vendiste el alma de padre por un puñado de euros. Y yo, por fin, voy a hacer que paguéis. Salí de la casa dando un portazo que resonó como el último toque de una campana mortuoria. Afuera, la Virgen de la Esperanza Macarena pasaba en andas, y en su manto bordado vi mi reflejo, un hombre roto, pero ya no ciego. Aquella noche, solo en mi apartamento de 2 habitaciones en el centro, con vistas a la Giralda que brillaba bajo la luna, juré venganza. No la impulsiva, de puñetazos y gritos, no. La mía sería meticulosa, como un guión de saeta que hiere el alma. Empecé por los papeles, los documentos de la herencia de mi padre, que había muerto 10 años atrás en un accidente de coche que nunca investigamos a fondo. Recordaba su testamento, leído en el notario con lágrimas falsas, la mayoría para el banco familiar, controlado por Antonio y asesorado por mi madre. Yo, el menor, solo un 10%, para que aprendas a valerte por ti mismo, dijo ella entonces. Llamé a mi viejo amigo, Miguel, un detective privado que había conocido en la Facultad de Derecho. Necesito que quedes profundo, Miguel. En mi familia. En Elena. En todo. Su voz al teléfono era ronca, como el Guadalquivir en estiaje. Javi, eso es dinamita. ¿Estás seguro? Más que nunca. Colgué y me serví un whisky solo, mirando cómo el hielo se derretía como mis ilusiones pasadas. La traición de Elena había sido el detonante, pero el fuego lo avivó la codicia de los míos. Recordaba la noche en que la encontré con Antonio, en nuestra cama, en nuestra casa de las afueras de Sevilla, que yo había pagado con préstamos que aún arrastraba. Ella gimió excusas: fue un error. Amor. Él me prometió estabilidad. Estabilidad. Como si el amor fuera un contrato bancario. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina fingida. Trabajaba en el bufete de abogados de la Plaza de España, defendiendo a deudores menores mientras mi propia deuda crecía como hiedra en las tapias de Triana. Pero por las noches, planeaba. Miguel me envió el primer informe, fotos granuladas de Antonio y Elena en un hotel de lujo en Marbella, facturas de viajes pagados con fondos del banco familiar. Y hay más, escribió. Tu madre firmó transferencias sospechosas justo después de la muerte de tu padre. Podría ser lavado de dinero, o peor. El PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Eden me consumía. No era solo dinero, era la traición al hombre que nos había criado con historias de honor andaluz, de flamenco que quema el alma y de familia como un olivo centenario. Mi padre, Manuel Ruiz, había construido ese banco de la nada, con sucursales en Sevilla y Córdoba, soñando con legarlo a sus hijos. Pero murió en esa curva traicionera de la A4, con el coche destrozado contra un guardarraíl. Accidente, dictaminó la policía. Yo, con 25 años entonces, lo acepté. Ahora, con 35, dudaba. La Semana Santa terminó, pero mi penitencia apenas empezaba. Isabel me llamó un día, su voz temblorosa: Javi, ven a casa. Madre está enferma. No es bueno lo que estás haciendo. Fui, por lealtad residual. La encontré en su cama, pálida como una virgen dolorosa, pero sus ojos seguían afilados. Hijo, perdóname, murmuró. Todo fue por el bien de la familia. La abracé, pero en mi mente ya trazaba el mapa de su caída. El perdón era una ilusión, la justicia, mi nuevo Dios. Las semanas se estiraron como las sombras de los naranjos en el alcázar, largas y traidoras.
Mi vida diurna era un teatro, sonrisas forzadas en el bufete, cafés con colegas que ignoraban mis tormentas internas, caminatas por el parque de María Luisa donde las palomas picoteaban migas ajenas a mi furia. Pero por las noches, en el sótano húmedo de mi apartamento, desplegaba los documentos como un cartógrafo de venganzas. Miguel se convirtió en mi sombra invisible, enviándome correos cifrados con evidencias que apestaban a corrupción. Descubrí lo primero sobre Elena. No era solo la amante de Antonio, era su cómplice. Habían falsificado mi firma en un préstamo para comprar una villa en la Costa del Sol, usando mi parte de la herencia como garantía. Ella lo planeó todo, me dijo Miguel por teléfono. Su voz entrecortada por el ruido de sirenas en el fondo. Vivía en el barrio del Arenal, cerca del río. Documentos del registro mercantil lo prueban. Te dejaron en la ruina para que no pudieras reclamar nada. El corazón me latió con fuerza, un pulso de rabia pura. Elena, con su risa como cascabeles y sus promesas de para siempre, había sido una víbora desde el principio. Recordaba nuestra boda en la Catedral de Sevilla, bajo el sol cegador, con mi madre bendiciéndonos con una sonrisa que ahora veía como una mueca sardónica. Decidí confrontarla primero, no con gritos, sino con sutileza. La invité a un café en la Plaza del Salvador, fingiendo reconciliación. Llegó con un vestido rojo que acentuaba sus curvas. El perfume que solía volverme loco ahora me revolvía las tripas. Javi, ¿qué es esto? ¿Quieres volver? Preguntó, sus ojos verdes brillando con falsa esperanza. Me reí, bajo, como un gitano contando un secreto en una peña flamenca. No, Elena. Quiero la verdad. ¿Cuánto te pagó Antonio por traicionarme? Su rostro se congeló, el café temblando en su taza. Estás loco. No hay nada. Saqué una foto del informe de Miguel, ella firmando los papeles falsos. Firma esto. Devuélveme mi dinero, o el juez lo verá todo. Palideció, pero contraatacó, si lo haces, te arrepentirás. Tu familia se desmoronará. Antonio es el pilar. El pilar podrido, respondí. Yo soy el hacha. Se fue llorando, pero no me engañaba. Las lágrimas de Elena eran armas, no debilidades. Aquella noche, soñé con mi padre, su rostro ensangrentado en el cristal roto del coche, susurrando despierta, hijo. Me desperté sudando, con la certeza de que su muerte no había sido accidente. Miguel confirmó mis sospechas una semana después. El coche de tu padre fue manipulado. Frenos sabotados. Y el taller que los revisó pertenece a un socio de tu madre. Doña Carmen. La mujer que me había parido, que me había amamantado con leche amarga de ambición. Ella, viuda reciente, había tomado las riendas del banco con puño de hierro, aliándose con Antonio para expandirlo. Pero el dinero sucio fluía, transferencias a cuentas offshore, clientes dudosos de Gibraltar. Tu madre lo sabe todo, escribió Miguel. Elena es su peón. La contrató como secretaria antes de que te conociera, para acercarla a ti. El mundo se inclinó. Mi propia madre, orquestando no solo mi ruina, sino la muerte de mi padre para quedarse con todo. La PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Edenweb se convirtió en un fuego helado, el tipo que quema despacio, consumiendo todo a su paso. Llamé a Isabel, mi única aliada potencial. Ven a verme, le dije. Llegó con ojeras, el pelo recogido en un moño deshecho. Javi, madre dice que estás delirando. Que Miguel es un mentiroso. Le mostré las pruebas, fotos, extractos bancarios, el informe forense del coche. Sus manos temblaron al hojearlos. Dios mío. ¿Por qué? Por poder, Isa. Por dinero que compra silencio. Isabel era la humanizadora en esta tragedia griega.
Casada con un profesor mediocre en Córdoba. Soñaba con escapar, pero el miedo la ataba. No puedo traicionarlos, sollozó. Son mi sangre. Y yo también, le recordé. Ayúdame a exponerlos. No pido sangre, pido justicia. Me miró con ojos de cordero pascual, dividida entre lealtad y verdad. Al final, asintió, te daré acceso a los archivos del banco. Pero si sale mal, nos destruirá a todos. Con su ayuda, irrumpí en el sistema del banco una medianoche, usando un pendrive que Miguel me había preparado. Archivos y archivos de transacciones ilícitas, sobornos a funcionarios para licencias de construcción en el Guadalquivir. Lavado a través de propiedades fantasma. El nombre de doña Carmen aparecía como firmante en la mayoría. Antonio manejaba las cuentas diarias, Elena, los contactos sociales. Mi plan tomaba forma, no un juicio ruidoso, que ellos podrían comprar, sino una filtración anónima a la prensa y a la Guardia Civil. Pero necesitaba más. Necesitaba que confesaran. Organicé una cena familiar falsa, pretextando reconciliación. En la misma mesa de la Alameda, bajo la luz tenue de las velas, les serví vino envenenado con verdad. He perdonado, mentí, alzando mi copa. Antonio brindó. Aliviado, Elena sonrió. Calculadora. Mi madre me escrutó, oliendo la trampa. Isabel, a mi lado, temblaba. Entonces, proyecté en la pared las pruebas, slides de PowerPoint como acusaciones en un auto de fe. Mirad, dije. El legado de padre, robado, asesinado por vosotros. El caos estalló. Antonio se puso de pie, rojo como un torero herido. Esto es calumnia. Te demandaré. Elena gritó. Lágrimas reales esta vez, Javi. Por favor. Era por amor. Mi madre, inmóvil, solo dijo, hijo, has ido demasiado lejos. Pero en sus ojos vi el miedo, por primera vez. Isabel se levantó y corrió al baño, vomitando verdades que no podía digerir. Aquella noche, planté la semilla, mañana, todo esto va a la luz. Arrepiéntete, o perezca. Salí a la calle. El aire nocturno de Sevilla cargado de jazmín y río. El Guadalquivir fluía indiferente, testigo de traiciones milenarias. Sabía que la venganza era un río sin retorno, una vez desatado. Ahogaba al vengador también. Pero el dolor era demasiado grande para detenerse. El amanecer trajo lluvia. Un diluvio que lavaba las fachadas barrocas de Sevilla, pero no las manchas en mi alma. Me refugié en el bar de la esquina. Un tugurio con azulejos agrietados y olor a tabaco rancio, donde el camarero, un viejo cofrade, me sirvió un cortado sin preguntas. Allí, con el teléfono vibrando como un corazón en pánico, recibí el primer contraataque. Un mensaje de Antonio, reúnete conmigo en el parque. Solo. O Isabel paga. Mi hermana. El peón que había movido, ahora en jaque. Corrí al parque de María Luisa, donde los pavos reales graznaban bajo la pérgola, indiferentes al drama humano. Antonio me esperaba en un banco, con traje impecable pese a la llovizna, fumando un puro que olía a victoria pírrica. Hermano, empezó, su voz un ronroneo falso, esto se ha ido de madre. Destruye las pruebas, y te doy una parte. 20% del banco. Rey, amargo como aceitunas sevillanas. Dinero manchado de la sangre de padre. No, gracias. Su máscara cayó, él era un estorbo, un soñador que frenaba el progreso. Madre lo vio claro, yo lo ejecuté. Contento. Su confesión fue un puñetazo. No dudó, no titubeó, lo dijo como quien pide sal en la mesa. Los frenos. Un taller en Triana, pagado con un sobre. Elena distrajo a Isabel esa noche. El odio me nubló la vista, pero me contuve. Y madre lo aprobó. Asintió.
exhalando humo, ella es la reina. Siempre lo fue. Me marché sin más palabras, pero en mi bolsillo. El grabador de Miguel había capturado todo. Prueba y defiete. De vuelta en el bufete. Mi jefe me llamó a su despacho, vistas panorámicas al río. Diplomas en las paredes como trofeos de una vida ordenada. Javier, hay rumores sobre tu familia. Si afecta al trabajo. Lo interrumpí, no lo hará. Al contrario, traigo un caso. Le entregué una copia anonimizada de las pruebas. Él, un madrileño astuto, olió el oro, esto es dinamita. Pero cuídate, los Ruiz tienen amigos en altos sitios. Salí de allí con una promesa de promoción, pero sabiendo que el precio era mi paz. Elena me emboscó esa tarde, en la puerta de mi apartamento. Llovía a cántaros. Su maquillaje corrido como lágrimas de arrepentida. Javi, escúchame. No quería. Tu madre me obligó. Me dijo que si no te alejaba, nos mataría a todos. Matar. La palabra colgó en el aire como un sudario. La arrinconé contra la pared, mi mano en su hombro. No con violencia, sino con la frialdad de un verdugo. Mientes. Tú lo disfrutaste. Sus ojos se llenaron, al principio. Sí. Pero luego. Te amaba. Aún lo hago. Mentira. Besó mi mejilla. Un roce que quemaba. La aparté, vete. O te arrastro conmigo al infierno. Aquella noche. Isabel llegó empapada. Con una maleta. No aguanto más. Pedro me dejó. Dice que nuestra familia es tóxica. Su marido, el profesor, había sido el único ancla sano. La abracé. Hermano y hermana en la tormenta. Quédate aquí. Te protegeré. Hablamos hasta el alba, de infancia en el patio de la casa familiar, jugando a indios y vaqueros entre los limoneros. De cómo madre nos moldeaba con cuentos de sacrificio andaluz, pero sus acciones gritaban codicia. Quiero ayudarte, dijo. Pero tengo miedo. El miedo es el primer paso de la libertad, respondí, citando a padre. Al día siguiente, filtré el audio de Antonio, un periodista amigo de Miguel, en el Correo de Andalucía. El titular salió al mediodía: escándalo en Banco Sevillano, grabación revela sabotaje mortal. El pánico se desató. Mi teléfono no paró, llamadas de parientes lejanos, vecinos chismosos, hasta un inspector de la Guardia Civil pidiendo declaración. Antonio me mandó un SMS, maldito traidor. Te arrepentirás. Mi madre, en cambio, llamó, su voz quebrada por primera vez. Hijo, ven. Hablemos. Solo nosotros. Fui a su casa al atardecer, el sol tiñendo el Guadalquivir de sangre. Me recibió en el salón, con un chal sobre los hombros, frágil como una saeta rota. Siéntate. Obedecí. El grabador oculto en mi bolsillo. Lo que haces nos destruye, empezó. Pero dime la verdad, mataste a padre. Silencio. Sus ojos se nublaron, no directamente. Pero lo permití. Él descubrió las deudas. Amenazaba con cerrar el banco. Antonio. Actuó. Yo lo encubrí. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Por ti, Javi. Por darte un futuro grande. Por mí, rugí. Me robasteis todo. Ella extendió la mano, perdóname. Retira la filtración, te lo devuelvo todo. Tentación. El perdón como bálsamo. Pero el odio era más fuerte. Demasiado tarde. Me marché, dejando su sollozo atrás. Afuera, Sevilla bullía con rumores. Vi mi foto en un kiosco. El hijo vengador. La sociedad, esa bestia hipócrita, ya me juzgaba traidor a la familia. Paria andaluz. Isabel y yo nos mudamos a un piso temporal en el barrio Santa Cruz. Laberinto de callejones donde los secretos se ocultan como gatos.
Allí, planeamos el siguiente paso, demandar al banco por fraude, usando las pruebas. Pero el twist vino de Miguel, ¿hay más? Tu padre tenía un seguro de vida secreto, a nombre de Isabel. Tu madre lo ocultó. Mi hermana, heredera involuntaria. El dinero que podía salvarnos, o condenarnos. La red se cerraba. Sentía la paranoia crecer, sombras en las esquinas, coches que me seguían. La venganza no era solo contra ellos, era contra el sistema que protegía a los lobos con piel de cordero. Y en el fondo, contra mí mismo, por haber sido ciego tanto tiempo. La Guardia Civil irrumpió en la vida de los Ruiz como un paso de palio desbocado, con sirenas que rasgaban el cielo sevillano. Antonio fue detenido en su oficina del banco, esposas brillando bajo los fluorescentes, mientras clientes horrorizados murmuraban oraciones. Elena, en pánico, se refugió en la villa de Marbella, pero los agentes la sacaron a rastras, su camisón de seda contrastando con el uniforme gris. Mi madre, astuta como siempre, se presentó voluntariamente en la comisaría de la capitanía, con abogados a sueldo revoloteando como buitres. Inocente hasta que se pruebe lo contrario, declaró a los fleshis de la prensa, su rostro una máscara de dignidad andaluza. Yo observaba desde las sombras, en un café con vistas a la Torre del Oro, sorbiendo un té que sabía a hiel. Isabel, a mi lado, removía el azúcar nerviosamente. Javi, ¿y si nos culpan a nosotros? Fuimos cómplices al filtrar. No, aseguré. Somos testigos. La verdad nos blinda. Pero el miedo la carcomía, soñaba con madre en la cárcel, gritando su nombre. Yo, en cambio, dormía poco, acosado por visiones, el coche de padre girando en la curva, el rostro de Elena contorsionado en placer traidor. Miguel me trajo el siguiente hilo, el seguro de vida. Tu padre lo contrató en secreto, por 1 millón de euros, pagadero a Isabel si moría en accidente. Tu madre lo interceptó, lo usó para tapar agujeros en el banco. Mi hermana palideció, entonces. Soy rica. ¿Pero por qué a mí? Porque eras la pura, la que no tocaba el negocio. Padre te protegía. La idea de redención la iluminó, usémoslo para empezar de cero. Lejos de aquí. Pero la venganza no permite escapes fáciles. Organicé el golpe maestro, una entrevista anónima en televisión española, con voz distorsionada, revelando detalles que solo un Ruiz sabría. La familia que devoró a su patriarca, tituló el programa. El país se escandalizó. Sevilla. Mi Sevilla de pasiones y puñales. Me convirtió en héroe y villano. Amigos de infancia me evitaban, vecinos cruzaban la calle. El honor, ese fantasma andaluz, me perseguía como un nazareno encapuchado. Antonio salió en libertad bajo fianza, gracias a un juez amigo. Me citó en un restaurante de la Macarena, uno de esos tugurios con jamón colgando y vino peleón. Llegó solo, ojeroso, sin el traje de tiburón. Javi, basta. Madre está enferma de verdad esta vez. Cáncer. Lo descubrieron ayer. El mundo se detuvo. Cáncer. La palabra como una saeta en el pecho. ¿Por qué me lo dices ahora? Porque si muere en la cárcel, su sangre estará en tus manos. ¿Mentira o verdad? Me tambaleó. Ella eligió su veneno, respondí, pero mi voz flaqueó. Elena me contactó a través de un intermediario, un primo lejano. Necesito verte. Por favor. Cedí, por masoquismo o curiosidad. Nos encontramos en un mirador del río, al atardecer, donde las aguas reflejaban el puente de Triana como venas abiertas. Estaba demacrada, el rojo de sus labios apagado. Te odio por esto, empezó. Pero también me odio a mí. Tu madre me chantajeó con deudas de mi familia. Si no te traicionaba, nos hundía. Lágrimas genuinas.
Antonio era el medio, no el fin. Amaba tu alma, Javi, no su dinero. La besé entonces. Un error impulsivo. Saboreando sal y arrepentimiento. Demasiado tarde, murmuré, apartándola. Pero en su abrazo, dudé, ¿y si el perdón era posible? Isabel me salvó de esa espiral. No caigas. Recuerda a padre. Juntas, fuimos al notario para reclamar el seguro. El viejo letrado, con bigote canoso y oficina oliendo a pergamino, confirmó, está intacto. Pero hay una cláusula, solo si se prueba homicidio. La demanda avanzaba, el forense reexaminaba el coche. Mientras, madre me escribió una carta desde la prisión provisional. Hijo, en la oscuridad, veo claro. Te quise mal, pero te quise. Perdóname antes de que sea tarde. La leí bajo la lluvia. En el cementerio de San Fernando, ante la tumba de padre. Lágrimas mías se mezclaron con las gotas, PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenwebe. Luto. Un amor retorcido. La sociedad se dividía, columnas en la prensa me llamaban el justiciero de Triana. Otros el destructor de linajes. El banco cerraba sucursales, empleados, fieles a Antonio. Me enviaban amenazas anónimas. Una noche, alguien apedreó mi ventana, traidores al infierno. El miedo se instaló, pero lo usé como combustible. Planeé el clímax, un careo judicial, donde los pondría frente a frente, obligándolos a confesar bajo juramento. Poco antes, Miguel llamó, cuidado. Hay un sicario contratado. Por orden de tu madre. Perenoye total. Contrate protección. Un ex policía discreto. Sevilla. Mi amor traidor. Se volvía jungla. En sueños. Veía a padre, no te pierdas en la sangre, hijo. Despertaba con el corazón en llamas, sabiendo que el límite se acercaba. El Palacio de Justicia de Sevilla se erguía como un bastión renacentista, con columnas que sostenían verdades y mentiras por igual. El día del careo, el aire estaba cargado de ozono, como antes de una tormenta de verano en el Guadalquivir. Entré flanqueado por mi abogado, un joven idealista de Málaga con ojos de halcón, y Miguel, testigo silencioso. Isabel me apretó la mano en el pasillo. Sé fuerte. Lo intenté, pero el estómago se me revolvía como vino agrio. El salón del juicio era un teatro de sombras, Antonio. Esposado pero altivo. Con barba de 3 días, Elena, pálida en el banquillo de testigos. Evitando mi mirada, mi madre. En silla de ruedas por debilidad del cáncer. Con un pañuelo en la cabeza que la hacía parecer una dolorosa viviente. El juez, un sevillano canoso con toga negra. Golpeó el mazo, comencemos. Señor Ruiz, usted acusa a su familia de homicidio y fraude. Pruebe. Presenté las pruebas como un torero, desplegando su capa. El audio de Antonio. Los documentos falsos de Elena. Las transferencias de madre. El fiscal. Un andaluz seco como la sierra de Grazalema. Asintió, irrefutable. Pero ellos contraatacaron. Antonio. Con voz ronca, manipulación. Mi hermano siempre fue envidioso. Elena sollozó, me coaccionaron. Pero no maté a nadie. Madre. Con voz etérea, todo por amor maternal. Javier. Detén esto. El clímax llegó cuando llamé a Isabel al estrado. Temblando. Juró, vi a Antonio sabotear el coche. Madre lo ordenó. Guests en la sala, flashes de cámaras. Antonio maldijo, perra traidora. Elena gritó. Histérica, era por supervivencia. Mi madre se inclinó. Sus ojos clavados en mí, hijo. ¿Es esto justicia? ¿O solo tu odio devorándonos? El juez ordenó receso. En el pasillo. El caos, periodistas acosándome. Ruiz. Un mensaje para su madre. Reanudado. Reproduje la grabación del careo familiar, donde madre admitía el encubrimiento. Silencio sepulcral.
Entonces, el forense entró, con un sobresellado. Nuevo análisis, el coche fue sabotado. Sí. Pero el conductor tenía alcohol en sangre. Alto nivel. No accidente puro, pero no homicidio premeditado. Sugestión. Quizás. ¿Alcohol? Padre. Abstemio de por vida. Miré a madre, su sonrisa fugaz lo dijo todo. Lo drogué, confesó ella, rompiendo el silencio. Para que pareciera accidente. Pero él lo sabía. Me perdonó en su lecho de muerte. El salón estalló. No sabotaje total, sugestión criminal, peor aún, traición íntima. Padre, envenenado por su esposa. Yo, el vengador, me quedé helado. Elena rió, quebrada, todos culpables. Yo solo seguí el guión. Antonio se hundió, derrotado. El juez dictaminó prisión para todos los acusados. Juicio en 3 meses. Salí al sol cegador. Isabel aferrada a mí. Ganamos, dije. Pero el sabor era ceniza. La prensa me rodeó, héroe. Monstruo. En casa. Solo. Bebí hasta el amanecer. Visiones de padre, la sangre une. No separa. El clímax no liberó, encadenó más. Los meses post-juicio fueron un purgatorio sevillano, veranos asfixiantes donde el siroco traía arena del Sahara y susurros de escándalo. El Banco Ruiz colapsó, subastado a un grupo catalán que borró nuestro nombre como una maldición. Antonio, en la cárcel de Morón, se suicidó colgándose con sábanas. Su nota. Un garabato, perdón. Javi. Elena huyó a Portugal, pero la extraditaron. En el juicio final, confesó todo, recibiendo 15 años. Mi madre, consumida por el cáncer, murió en la enfermería penitenciaria. Sus últimas palabras por teléfono, te amo, hijo. La traición fue mi cruz. Yo, absuelto pero marcado, reclamé el seguro para Isabel. 1.000.000 de euros. Compramos una finca en el campo de Córdoba. Olivos y viñedos. Un refugio de paz ganada a pulso. Isabel floreció allí, divorciada y libre, pintando lienzos de Macarena y ríos. Gracias, hermano, me dijo una tarde, bajo las estrellas. Pero yo cargaba la cicatriz invisible, la de quien cava tumbas y encuentra la suya propia. La sociedad me absolvió a medias, columnas elogiaban mi coraje, pero en Triana, donde crecí, me miraban de reojo, como al penitente que quema su capirote. Volví al bufete, ascendido a socio, defendiendo a inocentes contra titanes. Miguel se convirtió en socio de caza mayor, juntos, cazamos corrupción en las sombras. Pero las noches eran mías, pesadillas de madre suplicando, de Elena besándome, de Antonio balanceándose en la cuerda. El twist final vino en una carta de un abogado en Gibraltar. Meses después, su padre dejó un codicilo. Para usted, Javier, una caja de seguridad con cartas. Léalas. En un banco frío de Sevilla. Abrí la caja, misivas de padre, escritas antes de morir. Hijo, Silis esto. Supe la verdad. Tu madre me traicionó con Antonio Añosa. No por dinero, sino por pasión. Lo perdoné por ti, por Isabel. No busques venganza, busca sanar. Lágrimas calientes. Padre lo sabía todo, y eligió el silencio. Mi venganza, justa en papel, había sido innecesaria, él ya había pagado con su vida callada. Arrojo las cartas al Guadalquivir, viendo cómo flotaban como hojas de olivo en otoño. No H símbolo 1 de 1 y H símbolo 1 ADN total. La justicia llegó. Pero un vacío, la familia. Rota irremediablemente. Era mi creación final. Isabel y yo reconstruimos. Pequeños. En la finca, cenas con vino de propia cosecha. Risas que ahuyentaban fantasmas. Pero en Semana Santa, cuando las procesiones llenan las calles, camino solo por Triana.
oyendo saetas que duelen como verdades tardías. La traición sangra, pero la sanación cicatriza. Yo, Javier Ruiz, sobreviví al fuego. No intacto, pero renacido. Y en el río que todo lo arrastra, susurro a padre, descansa. La sangre ya no mancha.